dapat kita naka-exercise, di ba? Ha? Naka-exercise dapat kita pagkaaga. Tangani na solve mga tugangan sa tuyang aldaw. Good morning, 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 good morning. Maray na aga Pilipinas, mga Bicolano sa mga parte kan mundo. Welcome po sa inyong programang Pinky on Mo. Diyan na hapon po yan. Ngunyan tabing aga ang programa Morning Hirit sa DCGV. Good morning na Pilipinas! Hello, hello, hello! Hello, how do you do? Hindi po ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGV. Kumusta po kita, gabos? Kami po naglaom. Nagkamugabos, mga tugang ayos. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya, mga tugang, ang Bremanong Report. Hali po dyan sa luwas para sa Buena Manong Bareta. Kasabay si Angel Mustasa. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Batiin mo da VP Henry mo na sa mga fans mo. Sa? Sa sanggunian panglungsod ka Legazpi. Ay, yung mananggada kulot akong parantabay dyan. Oo, tiga-idaw ka na ninda VP Henry. Oo. Happy birthday da. Apo sa Kaysay. agong kansarong staff duman VP Henry. Si Sir Wilson Orozco, birthday da ang unyan VP Henry. Iya basta sa para na kumabati kayan. Para dangugon mo na ito VP. Dahil labang kita dyan makabihon palan. Punta na sa naduman sa San Roque. Basta, happy birthday po. Good morning. Sa mga empleyado kan sangguni ang panlunsod kan Legazpi. Yan, ha? Good Yes. morning sa may mga dahol ako parang tabay talaga dyan. Pundo mas may At ang pintuan hanggang duman sa pinakalaog baga kan mga opisina, kan mga kagawad. Yeah. Buda, hanggang Kaso duman sa hapon- laog kan mga concession hall. Dahol ako parang dangog talaga dyan. Kaso hapon, VP, tigahanap ka sa kuya. Di ko man aram ang sisimbag ko to. Di ko man aram kung hain ka po. Oo, natada. Basta, Naghahanap, may agom, daraga, balo. Lalaki, babayi. di ko sure, tabaad sa masal na session, may makukudot na ako. Basta, good morning, Tabi. Salamaton, ha? Nakulitang parang tabay talaga yan. Basta, kay Henry M, kita ka, boss, ayos. Ayos. Okay? O, sige. Anyways, VP Henry, sa mga dugang tapang Bareta, nagpatanid ang Legazpi City Police Station sa publiko manungol sa mga naglalakop sa social media na sarong lalaki VP Henry na nagpo-post na nandalansi as in nagagamit ninman iba-ibang mga modus para makapaghagad nin kwarta sa publiko. Nako. So, opisyal na pahayag na Legazpi PNP sa pangyanot ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., makalihis na maresibin ninda asin mahiling ninda basado man sa indang mga pagkondukta nin cyber patrolling itong post ka itong nasabing persona nagkondukta sin VP Henry nin verifikasyon asin investigasyon asin duman na discovery asin nasusog ang identity ka nasabing individual asin apit sasabing na konfirmar ninda ini nang lalansi man sa VP Henry kung kaya pigahanda na ninda ngunyan ang pagsangat nin magakanig ng formal na reklamo kontra sa nasabing persona. Kapera kay ni VP Henry pigin ganyan ninda itong mga naging biktima ka itong lalaki na magkipag-coordinar naman sa indang hepatura para makapagtauman ni na magkakanigong informasyon asin pagsangat man nin magkakanigong reklamo na maserbing paagiman tangani mas mabimakaskas asin marhay ang usad ka itong mga kaso. Ang post kay VP Henry kan lalaki nagsasabi na ang sa iyang ama na diskwido asin nagadan sa sarong construction site sa Metro Manila asin naghagad ini VP Henry nin kwarta donasyon para maiuli ngaya ito ngayang bangkay kan sa kuyang ama digdi sa Bicol Region. Pero apan na verification kan mga otoridad na pag-araman niya na buhay man itong ama asin itong personang ito ang nagagamit sa naman ng pangaran na piga-associate pigagamit tigdi sa may parte kan Taysan asin humapon. Pagiramdom kang kapulisan sa publiko na di basta-basta magtubod sa ano man ang klase ni na mga mensahe, mga post sa social media asin ko na may mga pagdududa
tulos ining i-report sa indang istasyon para man matawan nin magakanigong aksyon. Yan, VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Good morning! Legazpi City, Probinsya Calalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome sa inyong programang Morning Hirit. Kasabay po sa Technical Department si Chief Ramir Daray, Newsroom News Director Mardela Cruz, Salawas, Mega Force Patrol. Pinapanginutan po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Alarmario Joshua Bino, Angel Mostaza, Jomar Bienas, and Karen Ala. Karen! Good morning, Karen! Good morning, VP Henry. Good Welcome morning, back. Karen! Maligayang pagdating, VP Henry. Maraming salamat, anak! Mabuhay. Mabuhay! Mabuhay! Sabi ba gani, Ate Pita Pagnes, mabuhay! Saya ko man nga ni anak ko dan. Ah, Saya ko man anak ko dan. ako iba man ako, good morning! Good morning! Argo kayo. Iyo man ako, argo kayo. Good morning! Pagkapon ugaring iba ang pagkapon dahil lamang ugaring good afternoon. Okay. Ang ulok Yes, mo, sir, ang ulok mo garigwa ka na. Day pa, negative. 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 Ano natakahaloy mag ano naan? Di ko sa naaram. Oh, gari ba so day pa naganakakuha? Maabot na sa na yan. Dakol ba gadigdi? O dakol digdi, dakol dyan. Okay. Yes, VP Henry. Special order naman ang pinaggalat para kay outgoing DPW 3rd District Engineer Cornelio Relativo. Tanganing magkaigway ni formal na disposisyon sa ahensya matapos man ining salidahan bilang District Engineer sa nasabing District Office kan nakaagi pa sa ng Lunes. Sa informasyon, VP na nasusog kan DCGB News kay Justin Dayandante, ang designadong Information Officer kan DPWH Region 5, sinabing nakabakanti man muna sa presente ni si Engineer Relativo matapos ng sumalida sa iya bilang OIC District Engineer kan DPWH 3rd, ang dating Assistant District Engineer kay ni na si Engineer Joan Morales. Susog sa Information Office, special order man ang hahalaton kay Engineer Relativo sa ibungkan talagang item kay ni Bigdi sa DPWH Region Office, particular center sa Quality Assurance and Hydrology Division kan Region Office. Mantag sa mga oras na nakaulay niya to DPWH Information Office sa rason man kan balasahan. Sinabing parte pa ni VP kan balasahan na pinagpaplansya ngunya ni DPWH Secretary Vince Dizon kung kan puminutok ang isyu sa maanumalyang flood control project asin mga proyekto sa infrastruktura sa nasyon. Lentas tanto sa ibong nalado, si Engineer Warren Azutea na dati man na District Engineer Digdi sa DPWH 2nd, sinabing nagsisilbi ng ngunyan sa Central Office bilang Engineer 5. Matapos man inisalidahan ka nakaaging bulan ni incumbent as in OIC District Engineer ng Ngunyan, Jose Angelo Karagdag. Okay. Yan, Bata depende. natin pigsaralidahan. Iyo man sa naito sa rason dahil nga ni kan flood control project, malingon yan depende, ang natatada na sa nangunyan na incumbent na day patigosalidahan sa first. Okay. Engineer Planero Gerdo. Duwana, second and third, pinalidahan na. Okay. Pigla na uman di Henry na sa mga masunod na daw, mababaaman ang sa first district. Yeah. Okay. Abangan. Karan Ana, DCGB News. Okay. Sige, mga tugang. Good morning, Tabi. Salamat, Karen. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Alarmario sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwal. Padingal. Good morning, Padingal.
Salamat, Padi. Good morning. May magayon na koordinasyon ngunyan ang City Government of Legazpi, asin ang Department of Education sa pagsintar nin mga infra projects siring sa pagpagibo nin mga classrooms. Kaso hapon sa sesyon regular kan sanggunian palunsod, pinasar ni City Councilor Attorney Butch Lucila ang resolusyon na minaautorisar kay Alcalde Hisham Ismael na magpirma nin kasunduan entry kan City Government asin kan DepEd na may pagibo classrooms na pandidihan kan gobyerno nasyonal. Iyon ay ni ang tundag sa padagos man na pagmaliugot kanako Bicol Party List ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na mapunduhan ang mga eskwelahan na kulang sa classrooms. Kaya kaigwanan ni realisasyon sa resolusyon na ini ni City Councilor Lucila, partikular na naunambitan ang Barangay San Francisco, asin ang Taysan na papagibuhan ng mga dagdag na classrooms, asin may iba pang mga eskwelahan na masoronod. Yan pa rin buong karas ka na informasyon, digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, paring Al, sa report. Hali po dyan sa lawasa. Ay, suguso tabi na magpaabot mga tugang ki mga reactions. Mag-text lang tabi sa 0966-203-0034. Asin po mga tugang 0969-088-5548 ha. Para po naman sa gusto magpaabotin mga reactions. Asin greetings ngayon na pag-aaga. Ang satuya tabi na mga listeners, mga tugang sa bilog na mundo. Yan ha. Ito na nga good morning kay Madam Melindawi ng CMD. Good morning Madam Melindawi. At saka good morning tabi daw kay Maray Naaga. Pakigreet po kay happy 80th birthday kay Lola Amparo Camasis from Beher family. Yan, Lola Amparo Camasis. Good morning. Good morning tabi isa sa imo at saka good morning man kay happy 86th birthday kay Tatay Berto Banta ng Kalsada Ginubatan Albay from Edgar Banta ng San Andres Santo Domingo Albay. Sige po. Magandang morning. Sa gabos na may mga birthday ngunyan, mag-text lang tabi giraray. Taod-taod mga tugang, babalikan ta ang mga baretang yan o kaya mga greetings na yan sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Ramon tanawan mga headlines sa Lado Nacional. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tabang-tabay. Malacanang, dahil namomonitor na destabilization plot kasunod ka mga pangyayari sa Senado ating Kamara de Representantes. Mga senador, dapat aram ang limitasyon sa ley sigon sa Malacanang. Respeto at sintiwala ka na mamanuan sa Senado, nawawala na daw sigon sa sarong senador. Kamara pigalat ang bagong Senate Secretary General bago ipadara ang articles of impeachment. Kampo ni VP Sara Duterte, may pang plano na magsumitir ng motion to dismiss sa impeachment. Tanto, dating Interior and Local Government Secretary Denor Abalos, nakula daw ang posibilidad na magtukaw bilang bagong Secretary kan Department of Justice. PNP, pigalat pa ang second court order para aksyonan ng ICC arrest warrant kontra Senador Ronald Bato de la Rosa.